Get set! Go! Go! Pikit Yasi, alis kayo dyan Yasi. Pikit! Pikit kayo! Pikit! Bilis! Bilis! Gilid na sa gilid. Sige. Sige, ilapit nyo, ilapit nyo. Sige, ilapit nyo. Sige, ilapit nyo! Ilapit nyo! Sige. Ala! Sige. Selan yung mga sinali ko. Kasi selan ko. Gusto talaga. O sige! Wag hihinga! Wag hihinga sa baso! Higop Ilapit lang! nyo. Itaas nyo pag tapos na. Okay, Dazzle, wala na kayo. Sige pa, sige pa! Oy, ano, Teya? Ano nangyari? Teya! JM! Sige, ihip! Ang ihip! JM, ihip! Laklak. Oh, tingnan mo, Dazzle, tingnan mo muna. Wala na kay Dazzle, wala na. Meron pa. Teya, wala pa! Teya, bilis! Konti na lang sila, Teya! Wala si Kane, kaya yan, Kane! Go, Okay, Kane! na lang. Oy, wala na. Oh, wala na si Dazzle. Tingnan yung tsura. Kane! Kane, tingnan yung tsura. Mamaya. Ate, isa pa. Okay, tingin mo na winner. Tingin mo na itsura. Mga sumali. Oh, yung nanalo. Si Dazzle, ha? Oh, Dazzle. Nanalo, ha? 100. Tira mo sila lahat. Kasi Dazzle, may hawak baso. Tira mo Yan. Oh, picture kayo. Tabi-tabi kayo para next year. Ganyan rin games natin. Oh, ready? Picture. Oh, next year, hindi na po kasama si Dazzle, ha? Taya, picture. Ano? Pia, princess. One, Yasi. Picture mo na to. Picture mo na. May 100.